Baha segundo semestre skul ta krikankara pain mihtam nani sikbaia, sip ailal mangki busukbi, mihtam ahlinka, bila aiska, amsmala nani sin sip ailal alki brih pain sikbaia. Amia tikpara, yang wini main kaikisna taim man kainam sunisna. Este es un mensaje de la Universidad de las Regiones Autónomas de la Costa Caribe Nicaragüense, URACCAN.